الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Тахана Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шина дашца аьлла долчу 40 хьадисах 14-гӀа хьадис ду вай дуьйцуш дерг. ХӀара хьадис дийцинарг Ӏан Аби Хурайрата, радияллаху Ӏанху, Абу Хурайрат ву, АллахӀ реза хуьлийла цунна, къала, цо аьлла: къала Расулуллах, АллахӀан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аьлла: «ТӀуба лил гӀураба». Дика бекхам бу, я боккха бекхам бу диканца гӀурабаашна. ТӀуба цунах аьлча, цу къамелах лууш дерг, цу дашах лууш дерг, хьусна лахум, дика ду царна. Цхьана хьадисехь тӀуба бохург ялсаман чохь дитт хир ду, дуьйна. Иштта маьӀна а деана цхьана хьадисехь цуьнан. ТӀаккха ал-гӀураба, цунах лууш дерг хӀун ду, и гӀурабааш цигахь буьйцуш болуш муьлш бу? هم الذين يصلحون ما أفسد الناس من سنة النبي صلى الله عليه وسلم. Уьш бу наха талгӀийна, я наха дӀатесна долуш долу хӀума, я талгӀийна долуш долу хӀума нисдеш берш. Пайхамар суннатах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Наха дӀатесна долуш долу суннат юха и дендеш берш. Цу суннат, Пайхамар суннате кхойкхуш нах, царна юкъахь иза царна довзуьйтуш, иза даржадеш, иза дендеш, суннатах букъ берзийна, динехь доцуш долу керла юкъадаьхна долуш долчу хӀуманаш тӀехь чӀагӀбелла лелаш болчу нахана, царна Пайхамар суннат довзуьйтуш берш. ТӀаккха Пайхамар суннате кхойкхуш берш. Сов боккха пайда бу иза, сов доккха маслахьат ду иза, иштта нах нахана юкъахь хилар. Маслахьат аьлча вай дукхахьолехь цхьа дов даьллачу меттигехь барт бар, иштта цунах маслахьат олу вай, иза шеко яц. Маслахьат ду, амма маслахьат бохучу дешан цуьнан маьӀна кхин а дукха шуьйра ду цуьнан маьӀна. Маслахьат бохург цхьана адаман пайда бар, я цхьана нахана пайда бар, нахана юккъехь, шина тобанна юккъехь барт бар, уьш массо а царах маслахьат олу. ТӀаккха даккхий маслахьаташах уггар доккха маслахьат хӀун ду? Нахана АллахӀ вовзийтар, адаман АллахӀ вовзийтар, цуьнан дош царна юкъахь даржадар. Цул тӀаьхьа Пайхамар суннат царна довзийтар, Ӏалайхиссалату вассалам, и суннат дендар, и суннат хьехар, уьш а дуьйна маслахьаташ ду уьш. Цундела дуьйна наха суннат дӀатесначу хенахь, я оцу суннатах цара букъ берзийначу хенахь, я царна и суннат ца довзучу хенахь и суннат дендеш берш, и суннат хьоьхуш берш, оцу суннате нах кхойкхуш берш. Уьш бу Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хӀокху шен къамелехь гӀурабааш аьлларш ду. Сийлахь волчу АллахӀа Пайхамар суннат дендинчарах а, цу суннате нах кхайкхинчарах а дойла вай дерриге. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله.